Daluyon. Napalabas, iti may sa Arabi apanagmaymaysa ni Mateo iti balayda. Kela at anakangagda ito'y kadagiti ranipak. Ket addapay ng patay iti tarakenda nga aso. Nagdanag dagiti agkakalugaran. Gapo iti napasamak. Idinto ta inatapmet ni Mateo. A posible atinang patay iti kapitan ti lugar da. Ket isumot laeng ti responsable iti napasamak. Iti sabali abangir, naging didiamumat ni Senyor Ismael, apaman anaamuan na ni Vanessa tinapasama. Kabayatan na, napan ni Andreo iti lugar da Mateo, ket nagsarsarita dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Awan na pulos ti impormasyon da. May papaniti sino man anang ipangtakanyak. Anya maten, angam sana bale. Sigurado asaan nga agsardeng dagiti pulis nga agimbestigar. Oy, jak lamamati nga adda maaramidan dagiti pulis. Ne, anya ti kayat mo asawan, Mateo? Awan ti panagtalag ko kadagiti pulis. Tano talaga nga adda maaramidan da. Nasolbar da kuman ti may papaniti pan nakapapatay day di kapitan. Sabagay. Adda puntom, Mateo. Doanya ti kunam. Siya klangan timang tulong kada kayo. Anya? Uray kaskasan, no? Adda mabalin ko nga asitgan ang makatulong iti parikot yu ditoy. Oh. Anya ti makunan? Saan asyak tagdesisyon iti dayta? Adda dagiti opisyal. Ken panglakayen diti lugar mi. Isuda ti makaikuddan. Sana bale. Uray siguro no dya kon ipakaam mo kadakwada at tumulong. Ngam tumulong aklata. Andrew. Amok ang napatag kayo alumugar ka ni Vanessa. Iso atulungan kayo. Sino dagi dyan lalaki? Ha? Kakalugarak dagi dyan, Andrew. Sigurado nga agturong da dita kabakiran. Ket makisarita da manen kadagitag minminas. Jakla impagaro, anapasamak ti kasta iti dayjay a lugar. Nakabutbutang nga rod, Yaya Claring. Naimbagta saan da din ang ran ni Mateo. Ay, tirigat na. Awan pay lang ti impormasyon, no asino tinagaramid iti kasjay. Awan pay lid dagiti pulis. Amangan mo't no adala ang iti asideg dati responsable iti napasamak. Anya? Dayta tirigat na. No adala ang iti asideg dati responsable iti kasjay a napasamak. Wan nga agpaisoan niya, Yaya Claring. Adda posibilidad dayta nga imbagam. Nagsayaatan no indyayan na titulong na. Nanang. Na-impluensya ni Andrew. Panagkunakat adda maitulong na kada tayo. Jak amuno anya ti sawag, Nanang. Anya? Jak amo, nurumbeng apagtalkak ni Andrew. Anya? Iti dayto aguntaway. Da kayo, ken dagiti kalugaran tayo laeng ti mabalin ko apagtalkan. Anya tinadlaw mo kan kuana, idiinjayam ti tulong mo. Sana nagtagari, senyor. Diyak lama sigurado no anya ti epekto kan kuha na ti inaramid ko. Ti makunag, saan na basta agtalaglatan ni Mateo? Imulam iti panunot mo dayta. Amok na ita, senyor. Saan na narumbang ay palagip yu kanya? Ha? Amok no niya tiraramid, tinapatag ita. Maalak ti si bubukal a panagtalag da kanya. Kasta mo tibili nyo, saan ka di? Wan, husto ka. Ang amnas ka na kanayon ang nakasagana tayo, senyor. Iti kasta, masakbayan tayo no anyaman ti posible ang mapasama. Ban hagarumbang laeng. Kaya't adan plano tap na makasigurado tayo, senyor. Sapay lako matauman nugot ka. Anya dayta a plano? Sige, ibagam. Bilinak ni Dodoy nga agbantay iji asidag ti pagminasan. Adakan ka dayta. Nasaya at met no adagbantay jay. Naramidam nga rod dayta. Adadim tangalugan.
Amangan no ni Gobernador daytan. Adda nakalap ko nga impormasyon, Vanessa. Anya dayta, Loretta. Naamwa kiti may sa agayem nga adda dagiti transaksyon nga inwayat ni Manong kadagiti daddumaan na impluensya at tao. Anya? Kasta tinaamwak, Vanessa. Iso na laang, taawan tinatibkar nga ebidensya. Nga adda pa kainaigan ti panaglukat ti pagminasan ijay lugar da Mateo. Dayta laang ti ayan tirigat na ita. Saan ta nga ammo no anya dagijay at transaksyon? Dayta nga rudkat. Ngam sana bale. Ikagumaaklat ta ti agkalap iti impormasyon. Agyamanak, Loretta. Agpadatang agtartarigagay itinatal na ken naurnos a panagbiag para kada tayo amin. Narigat mat, no baybay ang takit di amariribok da Mateo. Gapula ang iti panag-operate ti pagminasan ijay lugar da. Husto ka, Loretta. Tulungan ta ida. Sakbay amanayunan pa'y ti inosente ama isagmak ijay lugar da. Naawatam ka diti amin ngayon bilin ko, Dodoy. Wen, boss. Sigurad wag kan ka nga awan ti asino man na makaasidag iti dayja disto. Nagsaritaan min ka ni Senyor Ismail ti amin. Imayon iti singasing ko. Iso amabalin mong timapan iti dayjay adiso. Boss. Mangikuyog ak iti sumagmamano akakadwang. Adakan ka dayta? Tilang kayat ko asiguraduam. Ket awan ti makabisto kada kayo nga adda pa kay naigan nyo kanyak. Bikag danag, boss. Numay panggap iti dayta abanag. Awan ti rumbang nga pagbutngam. Kayat ko lang tinalawag asaritan, Dodoy. Nalawag ti amin nga imbilin mo kanyak, boss. Ket nakasagana ak nga agtungpal. Nasayat nga rod, no kasta. Ala, agtignay kayo. Iti pa nagkapok iti mansyon dagiti Villa Flor. Nakita ka na pan iti ni Gobernador. Anya? Sigurado ka, Manuel? Saan ka nagbidot, Mateo? Ni Gobernador dayjay. Makapaatap at talaga ti kastoy, Manuel. Anya tiket mo asawan? Kadagita amaamamwak. Nakarkaron at tumibtibker ti atap ko nga adda pa kay naigan ni Senyor Ismail. Iti pagminasan ni Gobernador. Anya? Kasta ti sumken niya atap ko. Iso na laing tadyak kaya tagdarasudos latan. Amang pabasol kini Senyor Ismail. Iso anas kanyag sapula kiti ebidensya. Mateo, anya nga iti pangpanggapap. No kasapulan na mapanak manin agsukisok iti pagminasan. Aramidag. Apay nga adda kapela dito itira sa ti mansyon, balasang ko. Yaya, pampanunutak no anya ti rumbang nga aramidak. Tapno makatulong ak kada Mateo. Mariknak tinapalalo apa nagparikot da ita. Gapoy tinanglukat a pagminasan iji lugar da. Maawatak ti adda akaririknada. Gapoy ti dayja pagminasan. Sigurado nga agpaggadda. Anya? Dayta ti agpaiso, Yaya. Malaksid ngamin iti pan nakapukan dagiti kayo ijay kabakiran. Sigurado a marugitan pa yan jay nagdalus akarayan ako mamang ijay taaw. Tirigat na, Vanessa, balasang ko. No legal mo ti amin a dokumento da ijay a negosyo. Anya nga iti laban da. Dayta nga rod ti ayan ti parikot, Yaya. Iso apang panunutak, no kasano a matulungak ida. Kakadwa. Nayamam tayo ti bagi tayo kadagiti trabahador ti pagminasan. Inkabisado tayo matida. Tilaang saan tayo kabisado kadakwada ket dagiti agindag iti asidag ti pagminasan. Itatadda tayo ditoy. Nasken ngagbalin tayo anasipot. Sana rumbeng ngadda makasalisi kada tayo. Nalawag ka di? Ala, mangkita kayo iti pagpwestuan nyo. Rabin, aginanata yon. Huwag niya banday tapang panggapam agapuanan ti di mo pakatulungan. Lipate mo, Mateo. Tatang, Nakita mo tinapasamak. Kalata nagbalay na nariribok ti aglawlaw.
Napapatay pa'y di kapitan. Nang rugila dagita abanag. Manipod adda nadlaw tayo akarkar na dita bakir. Apag minasan itan. Matiyaw. Kaya't asawan da ita. Inka gumaan da nga inlimod kada tayo alumugar ti amin. Isu anawayada anang iproseso kadagiti legal a dokumento. Akasapulan para iti ng lukat apag minasan. Ay, adda pa'y matnamnama anak ko. Saan kami ngagsarsarda ngagar-aramid iti wagas, tapno manggag ti arungaing tayaw. Tatang, Iso apang aasing. Di ka ko magdarasudos ta ang mga ano si kantukit de ti may sagma. Apay ang nagpadagas ka kanyak, Vanessa? Kan saan nga ijay mismo ang mansyon nyo tinangdagasakan ka? Gaputa, naglibas aklaan, Loretta. Anya, kayat mo asawan. Saan nga ang muda Senyor Ismael apimanaw ka ijay mansyon? Saan? Ang mga nanyamat ti ibo nga daytoy nga inaramid mo. Di kagdanag. Siyak ti makaamo na anyaman ti banagan dayto nga inaramid ko. Sa dino ayat ti papananta. Mapanta ijay pagminasan. Jak masinunoo, noan niya talaga ti pangpanggapan ti anak ta, Marcela. Anya, ay unayan ni Mateo. Anya ka di talaga ti kayat na mapasamakan ko, anak. Ay, sa balay ti madlaw ko iti anak ta. Anya ti kayat mo asawan. Marikrik na nga adda pangpanggapan na. Kat iti kabiitan a panawain, amangan no iwayat na. Anya, Kasta ti mabasak iti jarna iti nagsarita kami. Isu ano mabalain, kanayon asiputan ta. ha? Aywan, sa dino ti ayan na. Adamot itay di ta arubayan. Mabiit laang tayo nakitaan. Amangan no naglibas man ang apimanaw. Talaga nga awan ti Sir Bim. Pimanaw ni Vanessa adi mo nasiputan. Senyor, Anya lang ang tiraramidam ha? Agmut-mut talang. senyor. Imbaundak itay amang dalos iti bodega ijay likod. Saan ka di? Hoy, muchacha! Awan ti karbangam nga agrason. Tauray anya pa iti ibagbagam. Basol mo tinapasamak. Senyor, Talagang awan ti Sir Bim. Iti uray ka anuman. Saan ka mapagpiaran? Di ka pa'y lakat pumanaw dito mansyon. Napuskol ti rupam. senyor. Ala, sa pulam ni Vanessa. Awagam ket pagawidam no sa dinuman ti ayan na. apag iso dito nagna. Adda ako ni kasidig tayan tinakita mi idi anak kalingabot. Nasken niya dati maduktalak. Nasken ang makastrekak amis mo iti ayan ti pagbinasan. Amok nga do ti maamak ijay. Aramidik ti amin. Tapno agbaligi ak amang doktal iti kayat kong nga amwen. Agbaligi nga ta ni Mateo iti panggap na. Gagayam, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Tinapalabas, iti panagsarita da Mateo ken Andreo. Injaya tinaududi ti tulong na para kada Mateo, ken kadagiti kalugaran na, ngem saan asimong bat ni Mateo. Nupay kasta, impapanlatan ni Andreo adandaninan maala tinananay a panagtalek ti lalaki iti sabali a bangir, napalalo ti pungtot ni Senyor Ismael, idinaamuan na arimwar asaan a nagpakpakada ni Vanessa. Isu aniyaya klaring tinangipapasan na iti pungtot na. Kabayatan na, nagmaymaysa anapan ni Mateo ijay kabakiran, tapno agpaliiw. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Apag iso di tinagna. Adda akon iti asibig tayan tinakita mi idi anak kalingabot. Nasken niya dati maduktalak. Nasken amakastrekak amis mo iti ayan ti pagminasan. Amok nga ado ti maamwak ijay.
aramidag ti amin. Tapno agbaligi at amang doktal iti kayat kong amuan. Oda na lami is ana ituop iti taltal ko. Di kag tignay ti dakas bites. Aginayat ka sumango kanyak. Ngam di kag bidot nga garamid iti jak magustuhan. Ta sigurado amawaris ti banga-banga. Asino ka? Kananya ti aramidam ditoy, ha? Trabahadurak di tapagminas. Ulbod ka. Amamok dagiti agpapay iti pagminasan. Kat amok ka saan ka amay sa kadakwada. Di ko nam siguro kat di ka amamon niya. Anya ti kayat mo asawan. May sa ka kadagiti agindag iti asidag ti pagminasan. Anya ti aramidam nitoy, ha? Agan ano paklaan. Ulbod ka talaga. Napukawan ti puot na. Adagtor mo dito eh. Baybay akon dito atawa. Pumanaw akon. Saan arumbang amakita dak? Kasano ang makapantay ti pagminasan? Sa dino ti pagnaanta? Jakmat nga udam mo, Loretta. Saan ta basta makapan iti pagminasan, Vanessa? Ngamin, sigurado asaan data apalubusan dagiti agbambantay. Kasano itan? Ni Mateo, amang ano dati amuna sa bali apagnaan. Anya? Angam, isuro na nga ta kadata? Jaka mo, ngam agpaspasarak ta. Ibaga na mo't siguro kadata, no bilang addaam muna asabali apagnaan. Gaputa para mo't lakadakwada daytoy nga aramidon ta. Ay, ti anak kong agpaiso da ito na idasay kakadwa. Ay, wani sa Sino tinangdangran ken kuana? Ay, pulsuan tayo man no si Bibiyag Pay. Ay, mabitlaang. Ay, si Bibiyag Pay ti anak ka. Pangaasiyo kakadwa. Tulungan dak. Isalog tayo ti anak ka. Anyangay, ayan ni Vanessa. Jack, makontak ti cellphone na, senyor. Buisit ka talaga, Claring. Awan ti Serbim. Inutil ka. Senyor. Ala, pumanaw ka ni ti Samok. Tamangan nuan niya pa iti maaramid ko kan ka. Panaw! Wan, senyor. Inutil na, Claring. Awan pa'y Serbina. Awagak ni Andrio. Ipakamok ke ni Andrio, ti kaawan ni Vanessa. Anya tinapasamak, Mindo. Apay nga awan puot ti anak ta. Itay na dungtalan ta nga awan dito'y ni Mateo. Nagatap ako. Iso nagpakuyugak kadagiti kakalugaran ta. Napan kami iji baker. Ket nasarakan mi ija ito'y anak ta nga awanen puot na. Diyos ko. Kahit anya ti ko na ti doktor. Urayak pa iti resulta ti panang taming kenkuan na ti doktor. Diyos ko. Sapay di pa'y lalakapuot. Kuna ti doktor. Mindo, nagasugon ti anak ta. Agsublin ti puot na. Anya tinapasamak, senyor. Napanan ni Vanessa. Diyaka mo, Andrio. Isungaro da pinagsasawak ni Claring. Mabuisitaken kwa na. Awan pa'y Serbina. Senyor, Itala nga inaramid ni Vanessa ti kastoy. Kat mamatiak nga dati aramiden na kontra kanyak. pagkunan niyo, senyor. No saan na kontra kanyak ti anyaman nga aramiden na? Saan kumaan naglibas? Senyor, Iso anas ka na masarakan ta ni Vanessa. di kagdanag, senyor. Mabiit lang tawagak ti kapsat ko. Kasano itan? Awan nagmaayan ti plano ta. Saan tamat anak kadanon iti pagminasan? Ha? Vanessa,
Ni Manong Andrew ti umawawat. Ha? Sungbatam lata. No damagan nak, ibagam nga agkadwata. Ngam di mo ibagbaga no ayanta. Sige, Vanessa. Kasta nga rod ti aramida. Nakitam tinapasamakan ka, Mateo. Nanang, No saan da ka sinurot datatang mo? Amang anoan yan tinapasamakan ka ijay kabakiran. Natangken ti ulom, anak ko. Namin anon nga imbagaken ka, adi ka agar amid iti banag apakaisag makam, ngam di ka dumngag apulos. pakawanin nak, nanang. Naimbaga, takas jay laeng tinapasamakan ka. Agyaman ka ta saan agrabe, iso a pinalubusan na kamatlaeng ti doktor ang nagawid. Pasensyakan, nanang. Ita, ibagam kanyak, Mateo. Anya tinapasamakan ka. Nanang, at dalalaki anang ipaturong kanya kiti paltog iji kabakiran. Anya, ay Diyos ko, makitam ti kasta napasamakan ka, Mateo. Apay ngamin ayaan apan ka ijay. Anya ti ar-aramidem ijay kabakiran. Adda kayat ko aduktalan, nanang. Ngamjak dinamnama kas jeti mapasamak. Nasken amatiliw tinangdangran kan ka. Iso asapay lako mata masarakan dagiti pulis a kinuyog ti amam. Mamatiak ngagkakonsabos da Vanessa, kanti kabsat mo ani Loretta. Senyor, At dalakid di pang panggapanda. sikamat, senyor. Apay ay madanagan kalaunay. Ha? At niya ti kayat mo asawan, Andrew. Sigud mo tan nga kuy-kuyog da Loretta kan Vanessa, saan ka di? Masansan pa nga ro da mapanday di lugar da Mateo. Andrew, Panagkunak kat saan arumbang agpungtot kayo, senyor. Mamatiak nga awan ti rumso aparikot iti negosyo tayo. Awan to apulos. Naulit tinapasamakan ka, Mateo. Sikam dumot namin. Apay adi ka nagpakuyog kanyak. Manuel, nabigbig ko ti rupa dyan ang dangran kanyak. Anya? Day tatagpaiso. Jak tumalipatan tila nga dayjay. Gapu itinaramid na kanyak. Numakitak dayjay. Mabigbig ko. No kasta nga rod. Kasayatan no makitam ti amin niya agpapaay iji pagminasan. Sigurado nga agpapaay ijay dayjay. Kastamat ti atap ko. Oh, apay nga rod adi mo imbaga kadagiti polis ang nagsaludsod kan ka. Adda ti makagapo, Manuel. Adda sa bali a planok. Iso adya kon imbaga kadagiti polis. intun sumaruno, di mon ulitan ti kasjay nga inaramid mo. Naawatam, Papa, palpalubusan ka met no agpakada ka. Saan aya? pakawanan nak, Papa. Anya ti kayat mo nga aramidan. Apay nga agbalbalin ka metten asukir. Apay akasta ka metten. Papa, awan mo ti dakas nga intensyon ko. Kan kadwak mo't ni Loretta. Da kami tinagkuyog. Ngam apay ana palalo lata ti umutyo kanyak. Gabuta sana rumbang ti kasjay nga inaramid mo. Isu ang makaungeta. Pasensyakan, Papa. Ikarik, saanan ang maulit? Panagkunak kat ni Mateo ti bagbagamita kanyak, Dodoy. Boss, Nailasin nakakadi. sigurado dayta, boss. Nakita na tilangat. Kasano pa itan? Kasano no nabigbig na ka? Panagkunak kat awan ti parikot, boss. Tauray na bigbignak. Sigurado nga atapan na atrabahadorak ije pagminasan. Dodoy, Uray saggay sa amapan nakitaan dagiti agpapa ije pagminasan. Saan dakto ang makita ijay? Isu asan kayo magdanag? Agtalinaed alimed ti koneksyon tayo. oh, Isu nga ro da nagsubli kami dito hideout, nga uray awan bilin nyo. Tapno uray agkamang da kadagiti polis, awan latta ti rumso aparikot. Ngamgit di, adda plan-planwag, boss. Ket kayat ko ayuman kan ka. Bareng no umanugot ka. ibagam kanyak ti agpaiso, Mateo. Apay tatang,
Talaga kaday nga awan kadagiti ladawan nga impakita ken kadagiti pulis. Jay tao anang dangran ken ka iti kabakiran. Awan tatang. Masiguradok dayta. Anya nga minayat arami dumi jay. Jak aglibak tatang. Panggap ko ti mapan iti pagminasan. Anya, Dayta tagpaiso. Mapanak ko maijay. Ngamkas jay matan tinapasamak. makitam ita ti bunga ti kinatangken ti ulom. Pakawanin dak tatang. Jak lang amin kaya tagmalangalatan. Nga awan ter aramidag. Anyat kayat mo asawan. Adda kayat ko aduktalan. Kat no maikanak tumanan iti gundaway. Ulitat tinaramid ko. Nasakit dagiti imbagbaga kanyak ni Senyor. Kasayatan kanuno puman awakon. Pakawanan dak, Yaya Claring. Basol ko ti amin. Basol ko no apay anasair ti riknayo kadagiti insawang ti amak. Awan anyaman na. Kabaulak nga ibturan ti amin, basta parakan ka. Agyaman na, Yaya. Talaga na indaklan kayo. Da kayo lakuman tinagbalin nga inak. Ha? Dayta ti agpaiso, Yaya. Kay kayat ko pa'y ada kayo tinagbalin apud-pudno nga inak. Narnakanan ni Mateo dita silid na. Nalabit ang makarik na pay laeng iti sakit. Gapo iti napasamak kan ko na iti kabakiran. Uray ni Minto. Itay pa'y anak katurog iti silid mi. Ay, syakti saan ang makaid na. Alo si Isanak. Tsaka mo no apay akasto iti riknak. Ikagumaak apunasan. No anyaman da ito'y amarikriknak. Iso akasayaatan no agsubli akon ijay silid me. Tapno makaturog akmat. Ha? Adan samot tao di taarubayan. Anya ti kayat asawen, tinarik na ni Nana Marcela. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon!